Pinasahat ma tu Ketua Umum DPTSB Kota Makassar Siantar, Doktorandus Risbon Sinaga. Saluhutna. Na huparsangapi hami angka natuatua nami, sude mewakili punguan-punguan marga, tarlumobi ma di bolahan amak PSSIB, Parsadaan Sitolu Sada Ina dohot Boruna Kota Pematang Siantar. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Amanta Pardenggan Basa, di asi dohot holong ni rohana, na pinasada ni holong, tarlumobi na nirahut ni mudar, boi marpungu hita di tonga ni inganan on di acara pelantikan pengurus Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot Boruna Kota Pematang Siantar. Mauliate di panitia na pasahathon kepercayaan tu hami mewakili pengurus-pengurus marga na adong di Kota Pematang Siantar on. Jala hudok hami ma kesempatan on, pas na minggu na lewat pelantikan pengurus Parsadaan Pomparan Toga Sinaga dohot Boruna Kota Pematang Siantar, huontang hami do sian PSSIB, jala ro do nasida, mauliate godang ma di hamuna. Alani sian hami mewakili pengurus marga Sinaga na adong di Kota Pematang Siantar on, dohonon nami ma parjolo selamat datang ma tu pengurus PSSIB sedunia na ro sian Jakarta dohot rombonganna. Na paduahon, selamat dan sukses tu pengurus na baru dilantik periode 2022 2020. Ra dos do tahi, lam satahi saoloan ma hita na adong di Kota Pematang Siantar on, tarlumobi ma di hita ruhut-ruhut ni habatahon, asa lam terjadi silaturahmi yang baik antara seluruh marga, khususnya orang Batak na adong di Kota Pematang Siantar. Dipasu-pasu Debata ma, gabe pasu-pasu ma tu na humaliang, terkhusus di tonga-tonga ni keluarga besar Simanjuntak dohot boruna. Songon i ma sian hami mewakili pengurus marga, selamat menjalankan amanah bagi pengurus yang baru. Horas ma di hita saluhutna angka among nami dohot angka namboru nami. Mauliate, marlas ni roha ma hita, marsangap ma Debata.